Julius Keyu yakoze ku bushakashatsi butandukanye bwiga ku musozi wa Kilimanjaro. Ubushakashatsi bwe bwagaragaje ko hagenda haba impinduka ku ngano y'amasimbi yo ku gasongero k'uyu musozi uko iminsi ishira. Utafiti wa muda mrefu. Ubushakashatsi bwinshi twakoze bwerekana ko ari ukuri urubura rwo kuri Kilimanjaro rurimo gushonga. Ku batuye hafi yawo, umusozi wa Kilimanjaro ni ikimenyetso cy'ubukire kandi winjiza miliyoni zibarirwa muri mirongo z'amadolari buri mwaka kuri ako karere avuye mu bakerarugendo bagera ku 50,000 bazamuka uyu musozi buri mwaka. Icyakora kimwe n'amasimbi yo ku mugabane w'impera y'isi y'epfo wa Antarctica n'uw'impera ya ruguru yayo wa Arctica, amasimbi yo ku gasongero ka Kilimanjaro yashongeshejwe ahanini n'imihindagurikire y'ibihe. Sababu itakuwa tumepoteza kivutio kikubwa sana ambacho sisi tuzaba dutakaje ahantu h'ingenzi hakururaga ba mukerarugendo ndetse n'isoko twizera ko yinjirizaga amafaranga menshi igihugu cyacu, no kubakora mu rwego rw'ubukerarugendo. Ba mukerarugendo bazamuka imisozi nibo binjiza amafaranga menshi. Impungenge zanjye hanini nuko tuzatakaza abakiriya. Ayo mafaranga ni amafaranga tuba tubuze atari kuri nge gusa ahubwo no ku gihugu. Tuzatakaza kandi urumuri rw'ubwiza bw'umusozi wacu. Tumepoteza nuru ya mlima Kilimanjaro. Mu ntangiriro z'uyu mwaka, raporo y'akanama gahuriweho na za guverinoma z'ibihugu kiga ku mihindagurikire y'ibihe yashyize ishonga ry'amasimbi muri kimwe mu bibazo 10 byugarije isi byatewe n'imihindagurikire y'ibihe. Loni ivuga ko amasimbi yatabarwa mu gihe ibihugu byose byo ku isi byakubahiriza umupaka ntarengwa w'ubushyuhe bw'isi wa °C 1.5. Dukomeza kwigisha abaturage kubungabunga ibidukikije cyane cyane mu biturage bikikije umusozi. Dukomeje kandi gushimangira ko abaturage batera ibiti byinshi aho batuye kugira ngo bibagirire umumaro ubwabo binabafasha guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Hagati aho, Keyu yizera ko amasimbi nubwo arimo gushonga azarokoka. Avuga ko ubushakashatsi ku gasongero k'amasimbi ka Kilimanjaro ahanini bwakozwe n'abanyamahanga kandi buramo impuguke z'ingenzi ndetse na bimwe mu bikoresho. Abakora mu rwego rw'ubukerarugendo rwa Tanzania bizera ko ibyo avuga ari ukuri.